Alhamdulillah. Alhamdulillahil Hannan Al-Mannan Al-Mutafaddali bil-tawli wal-ihsan Alladhi hadana lil-Islam wal-Iman Waj'alana khaira ummatin ukhrijat nas fi Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Sayyidana Muhammad Abduhu wa rasuluhu wa la di'adnan Allahumma salli wa sallim Ala Sayyidina Muhammad Habibur Rahman Wa Sayyidil Akwan Al-Hadir ma'aman Salla alaihi fi kulli zaman wa makan Sallallahu alaihi wasallam fi kulli an Amma ba'du faya ibadallah Fa inni usikum wa nafsi bitaqwa قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan limpahan nikmat karunia-Nya kepada kita semua. Berkat daripada nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, berkat rahmat karunia yang senantiasa selalu Allah berikan kepada kita semua, baik kita dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala maupun dalam kita bermaksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, Allah tetap memberikan limpahan nikmat karunia tersebut. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang berhak mendapatkan syurga kelak, nikmat yang paling baik di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Tak lupa khatib berwasiat agar senantiasa kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baiknya takwa. Karena hanya dengan ketakwaan kita kepada Allah, hanya dengan amal soleh kita di hadapan Allah, hanya dengan rasa takutnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita beruntung dunia dan beruntung di akhirat. Dikatakan inna lillahi ibadan futana. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki hamba-hamba yang cerdas. Tarakut dunya wa khaful fitana. Mereka meninggalkan segala kegemerlapan di dunia ini karena mereka takut khawatir atas segala fitnah-fitnah yang ada di dunia ini. Hadaru fiha falamma alimu, ketika mereka meratapi segala kenikmatan yang ada di dunia ini, mereka sadar annaha laysat lihayyin watana. Kehidupan dunia ini hanyalah sekedar kehidupan. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Oleh karena itu mereka gunakan kehidupan dunia ini dengan senantiasa menambah daripada amal soleh, senantiasa menambah rasa ketakwaan mereka kepada Allah Ta'ala, agar mereka mendapatkan tempat yang paling abadi, tempat yang paling nikmat, yaitu di syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mereka senantiasa selalu ucapan-ucapan mereka semua bahwasanya dalam tubuh kita Allah Subhanahu wa taala dinamakan lisan. Dengan lisan akan bisa daripada murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala jelaskan dalam Al-Quran Karim, ma yaf'alullah bi'adabikum. Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan ma yalfidu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah ada ucapan perkataan yang keluar dari lisan kita terkecuali hal tersebut akan dicatat oleh malaikat raqib dan malaikat atid.
Nabi SAW juga berpesan dalam hadisnya, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah, barang siapa yang beriman kepada hari akhir, hendaknya dia berbicara dengan pembicaraan yang baik. Jika dia tidak mampu, maka diamlah. Berapa banyak di antara kita semua menyesal setelah menggunakan lisan ini. Juga dikatakan, idza asbaha ibnu Adam fa innal a'dha kullaha tukaffirul lisan. Apabila telah tiba waktu pagi, maka seluruh anggota tubuh mengecam kepada lisan seraya berkata, ittaqillaha fina fa innama nahnu bika. Bertakwalah kepada Allah dalam menjaga hak-hak kami, wahai lisan, karena kami akan mengikutimu. Fa in istaqamta istaqamna. Jika engkau lurus, maka kita pun juga akan lurus. Wa ini wajajta wajajna. Jika engkau belok, engkau menyimpang pun, maka kami pun akan menyimpang daripada peraturan-peraturannya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, salah satu daripada sahabat yang terdekat kepada di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau selalu meletakkan batu di dalam mulutnya. Ketika ingin berbicara, maka beliau membuka mulutnya dan mengambil batu tersebut. Kemudian ia berbicara seperlunya. Setelah itu dia letakkan kembali batu tersebut ke dalam mulutnya. Sehingga ada salah seorang bertanya kepada beliau, limadza fa'alta dzalik wahai Abu Bakar? Ya Abu Bakar, kenapa engkau melakukan hal itu wahai imam? Maka beliau mengatakan, hadzal ladzi awradanil mawarid. Sebab mulut ini aku bisa tertimpa malapetaka dan terjerumus dalam malapetaka. Karena itu aku letakkan batu ini agar tak gampang mengeluarkan kata-kata. Oleh karena itu hadirin, marilah kita jaga mulut ini, terlebih khusus daripada menyakiti hati orang lain. Nabi SAW juga mengatakan dalam hadisnya, siapa orang yang menodai kehormatan orang lain, menyakiti hati orang lain, maka dosanya di sisi Allah lebih besar daripada berzina kepada ibunya kandung sendiri. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Dalam hadis juga dikatakan, man kasara qalba mu'min fa ka'annama kasara Ka'bah 70 marrah. Barang siapa yang melukai hati seorang mukmin, maka dosanya seperti orang yang menghancurkan Ka'bah sebanyak 70 kali. Abraha, Allah telah hancurkan dengan pasukan burung ababil karena ingin menghancurkan Ka'bah. Bagaimana seseorang yang telah menghancurkan Ka'bah sebanyak 70 kali? Dan juga Nabi SAW bersabda dalam hadisnya, Muslim sejati adalah man saliman muslimuna min lisani wa yadih. Muslim sejati adalah orang-orang yang menyelamatkan orang lain daripada ucapannya, yang menyelamatkan orang lain daripada lisannya. Dia tidak pernah zalim, tidak pernah mencaci muslim yang lainnya. Itulah muslim sejati. Ihfad lisanaka ayyuhal insan, la yalghannaka innahu thu'ban. Kam fil magabir min kathiri lisanih kana tahabu liqa'ahu suj'an. Jagalah lisanmu wahai manusia, jangan biar karena banyak orang terbunuh akibat kesalahan lisannya, sampai-sampai orang pemberani pun tidak akan sanggup berhadapan dengan lisan yang berbahaya. Padahal banyak hadirin hal yang bisa kita lakukan dengan lisan kita. Salah satunya itu adalah dengan membaca Al-Quran, beristighfar dan bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang bisa menjaga lisan kita semua. Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang diselamatkan kita dari segala macam bahaya yang ditimbulkan dari lisan kita semua. Dan tidak ada yang kata keluar terkecuali ucapan perkataan daripada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.
جعلني وإياكم من المتقين. والله يقول وبقال يهتدي المهتدون. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وفي صبر. القرآن العظيم ونفعني وإياكم فيه من الآيات والذكر. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله العزيز الغفار. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. نحمد تبارك وتعالى حين الأبرار ونسأله السلامة من دار البوار. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا محمد الإمام المتقين الأبرار. ويا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما عنه وحذر. واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه. وقال تعالى ولم يزل قائلا أليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه خير أهل الدارين، خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الصادق المصدوق سيدنا أبي حفص عمر الفاروق وعلى الزوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين وعلى ابن عمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين وعلى التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وعلى عبيدك الحجة في من أمة أجمعين. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان. آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.